Cholha galai leng u, ka ngailam hil dingin. Lian ka te. Lunga a vop jing hinam. Amasan Nampi Media YouTube channel hin ve ho jouse ka jana salam kahin bol e. Phat masa chun hiche YouTube channel a hin latest song ahilou le program dang dang, video dang dang ho ahin kia bol jin. Tuni kho hin special diuvin, i nam sung uva tu khangthah a dinga la sem them tah, la 100 val jen hin semdoh, i loipa u, i sopipa u, i naopa u, i upa u, Brother Renz Guite toh hin chomcha kihoulimna kahin nei hon ding ahin, hijeh chun ama a konin self introduction phat ana pe masapen u hite. Ka kipah e, hitabang chanvo nei chan jeh uvin, amasapen in Nampi Media Channel te ahin, chutah le tohbompi loi le pai dang dang ho ahin, naboncha chunga kipa thu kahin seiyin, ka chan dia lom lou nei chan u hi chu aban kit na ipi ham mun chom chom a loi le pai kah lah lah in support neo neo ho hijongle amaho jal ahi jeh hin kipa thu avel in kahin sei kit in. Keima ka umna hile Jangmunnom Sapormeina ahin, ucha mi get kahiuvin, hiche lah chun atah pen kahin, chu aban le nu le pa jong adam dam in tuhin ka khosa nalai uve. Oh, kipa umin. Aban ahin seina a chun, ucha mi get lah a mi upa kahi atin na. Mi upa hina na dinmun pa hi itabanga ham ahilou le ipi ti na khosat thei ham ti pa hi na. Chomcha nahin hilchen thei ding ham? Ahah dan le anop dan pa na. Kipa um e, hichong seilou thei ahipoi, mi upa hina chu na, ipi chapang cha khangthah cha kijongle mi upa che dan hi themkhat het ngai, ka kipah e chu chu nin doh chu. Ahah e kitin atum a kisei le, ipi ham, inchen khosah langa jong chu ahah mama in ajeh chu dinmun pa chu na. Aban kit le ka ga seidoh nom chu, aneo pen a ga sei dinga chu, eima i line toh, i thanopna toh hin them them akikal in, akituhmo behseh poi katina ahipoi, ahivanga chu i bol nom ahilou le, i che nom ahilou le, i lhat nomna aphat nidan toh kitoh a, kilha jou lou, i phat kipedoh jou lou ahin. Hiche lai tah chun mi upa dinmun jong chu ahin kah khah ji ahitai na. I line tah chun themkhat hung kikal ahah mama e. I natoh gotnan jong them them asuboi pha in na, hia chu ahah ji e. Oh, kipa umin, aman jong ahah dan hiti khat tia hin sei tan. La 100 val jen hin hin semdoh tan. Mi upa nahi kit in langkhat na sei dinga, ahah ding hin na. Hinla, insung bui sasa ahilou le, bui pum pum a la 100 val jen nahin semdoh ahi, pachat dinga lom tah nahin. Hiche la nahin semdoh ahi, nahin semdoh na hi, na insung u ichan a toh kha am ahilou le, ichan a genthei na hahsatna nahin tu jou am, nahin tu am na? Kipa um e, hiche chu nin doh chu. Ahah mama e, ahah poi kiti ponte. Ajeh chu eiti mi mol dinga chu ahah mama ahi. Ijeh inem itile mi banga incheng jong akijou poi na. Hiche lai tah chu ahahna number one ahung hi in, i dei banga, ka injo a ka sei banga chu. Hiche langa phat ipi a, ahilou le, hiche langa nampi kiti le, akoi chun ei he hih jongle, aumdan chu hiche la, side khat langa i lhai lele na ka insung chu ana boi pha ji na, eima chun tua jong ga sei dinga chu Pathen jal a chu inu ipa jong chu hat nalai ahin. Hijongle aboina pa chu, a rule pa chu, adan le amol pa chu ahung kiho khel teng le thil chu neo neo hung boi ji ahi a chu na. Hah vang hah mama in. I phat toh chun aki manage toh thei mong mong ji poi. Ahi a chu koi pam khat thusei hile ipi ham i phut tuntun jeh a bou chu tua jong hi akoima cha het kihi jongle them them chu hitia hung kipah doh kigu bep tabang khat na kho um ahin, ei jong chu mipi ho ngailut jal le support jal bou hin nalai ahi. Kei a kon imacha vang aum poi, insunga jong ahahsa bet na ti chu achaina ka sei nom e. Kipa umin, mi upa dinmun ahah dan le ahahna sasa a la 100 val ahin semdoh chungchang thu jong themcha ahin sei tan, kipa umin, aban ana chal be utin, aban kahin doh nom kit khat chu, na la sem ho lah a hi, itobang bang la hi nangma gel dan a min aha het nam? Ha het e ti le chun, ei, la sem akiti le, la sem tamtah aumin nam sunga hin na, kati dan chu asa ho sa, atam akiti vang chu asa ho sanga chun alhomin. Ipi chu itile, amaho jong chu kajana kahin pe in, nu le pa adang dang la sem ho, u te ho jong jana kahin pe in, chutah le ken kaga ngainom tum jong chu aum deh pon, alangkhat a sei dinga min jong ngainom tum inte ti jong chu kagel deh pon, ei la sem ho hi ipi ham, koi ngainom ding chi jong chu kahi behseh lou khat chu ana um in, ahivanga chu nin doh ngal tah ahi a chu, ipi ham tu dinmun a dinga kaga gel dan hi, chollha galai leng u chu hung hi pen din kaga gel e. Ok, kipa um in, chollha galai leng u kangai lam hil dingin, lunga vop jing hinam, na, hiche la pen khu ama sem ahin, aman ala sem ho hi ka hiche kaga doh na, la sem ho hin, ga sei dingin, pu le pa ten ana sei jiu paocham tu in, belkheng ten bel nei ngei pouve ti dan tabang in ama hin, ipi ti sei ding ham, la sem mi ahi jeh hin, itobang bang phao a, itobang bang ham jong hi ahet behseh lou ding hin, kan ama la sem ho hi, itobang bang phao ham ti chu kan themcha kahin hilchen nom in, ga sei dingin, tua aman ahin sei tan, chollha galai leng u kangai lam hil dingin tia chu, keima ma Satan film kabolna a, lapi a kaman u ahin na, Mangcha Gangte le Domoining kathosahna, na nunga nu film a kaman ahin. Chule, O Tujan Chollha tia Maxi Hao in asah, James le Jaikim in atho pen hiche la jong ahin. Chule Tulai Gollhang ahin, chutah le, nam la langa ga sei dingin Pu Lamtinthang kila choina ho vel ahin, ala sem hi tampi um ahin. Ama chun, ahin haikhel chen jou lou ahi jeh a chu, themcha kahin sei hin, kipa um in. Abana chalbe hitin, la hi ijat tabang nasem doh mong mong tam alhangpi a? Kahet khel lou le la hi alhangpi a chu ngei hih jongle, la hing hih jongle, ipi ham, 2013 lah a pat a chu kahin sep pat ahin na. 2013 a pat a chu kahin sep pat ahin. Tu dinmun a hi kaga hisap le record jong kabol poi na. Ajeh chu record kibol loi loi le, jou teng number dei toh kikilou dei a chu. Kaga hisap dan a hi 100 le, tua la kapeh doh recording kabol hih lai jeh, eina ngah jeh ti jong aum nalai na, na, hiche chu kisei tha da tan tin. 108, 9 lah ho hung hi din kagingche, hijong hung hinte. Ok. Pu le pa te nasei jiuvin, la hi 100 val ahin sep doh teng le, aki-ai lou, ahilou le, maicham akisep lou le, akidam thei poi, ati jiuvin, nang hin la 100 nasem doh tan, maicham ho nasep kha tam? Kakipah e, chuchu nin doh chu na, maicham akisem tan, ajeh chu ai jong ahipon, imacha jong ahin, kipana maicham ahilou va hile, a love song secha hijongle, Pathen jal a kon ahi jeh a chu na, thilpeh ahi a chu, Pathen ana kibel a, phat khat chu ana kiladoh in na, hichu chu ana kiman nangin jong, video cover so ipi pi ho nahung bolpeh in na, hichu jong hi, avel a nachunga kipa thu kasei nom nalai hi, sei jong kasei ti chu kahin phondoh e. Ok, kipa um in, keini chun kahet hon ahitan hijongle mipi het dinga chu kahin doh ahin, la 100 val ahin semdoh chungchang a maicham ahin sem jong chu, ahin seidoh tan, tun abana chalbe leu hen. La nasem hi nahin seitan 100 aval jal tai natin. Love song la toh gospel la hi ani nia nasem ham ahilou le atum tum a nasem ham? Khat penpen bou nasem ham ahilou le ani nia nasem ham? Kipa um e. Ipi hile, hiche chu kaga sei, atahbeh in kaga sei kipa um e, hiche nin doh chu na, kaga sei chen nom in. Ajeh chu love song jong kasem in, gospel jong kasem in. Ajeh gospel kasem e kati lona pen chu ipi ham iti a le chu mi ho hin athucheng ahin kijih ding, ahilou va hile ama story a pat ahi a, akaipa khu na. Kabolpeh le hat tah in kei a pat a vang chu ajeh chu lhagao lama jong ahat tah jong akihi hih in, hiti jeh a chu, gospel la kiti hi ga mo sep jing thei thil chu ahipoi na, hia chu akimo bol thei poi. Amaho vang chu, hiche chu mong chu kasem in, hiche mong chu kasem poi ti vang chu la ho hi kathet dih poi ti chu kasei doh nom e. Ok, kipa um in, aman seibe na chu gospel la jong kasem in, love song la jong kasem e, hiche a hin imacha aboi um poi ti ahin sei tan. Ahile love song la nasem teng le khun, for example, O Tujan Chollha, Khu Ngai Tadin na. Hiche la nahin sep dung ho vel dung le khun, lha toh nakihou ji ham ahilou le, ipi ati le, hiti hin kibol hen lang, hiti hin kisem hen lang le, hiche thucheng hi hung lengdoh inte nati lang pa, la nasem dan pa hi na. Ipi le ipi nasuhto jia la hi nahin sem ji ham? Kipa um e. Hiche khu isei a hile, ipi ham kei hi na, mi lunghel se kahi intin, ineo a pat a lunghel, koiham khat pa thusei hile, lekha sim man jou lou jeh a lunghel ji pa chu kahi in, imacha kilou vang a chu. Ahipin chu itile, kalung hung hel ji toh chet phat le khun, ipi ham gel lou lou ding ahung kilang jin, akoi jong chu kangai jong hi deh lou, adong mang kinei chom jong hi deh lou na, ipi ham gollhang akihi vang a chu. Kalung ahel se in, hiche love song ho khu kahin sem toh chet ding phat le khun, imacha hijongle, kaumna a kaum ji tapon. Tu banga hi, hilai a ikihou hon ahin, insunga katou ahin. Hiche la khat kahin sem ding kon le khun, jan hita ta, sun hita ta, kaumna a hi kaum ji tapon. Kalunggel a khun kakichon jin. Lhatha a kaum ham, ahilou le thingphung chunga katou ham, ahilou le song panga kaum ham, ahilou le lei chunga kaum ham, lei bula kaum ham ti chu kalunggel a khun kahung kichem. Hiche a pat a khun kahin ladoh tho jin ahi. Ok, kipa umin, nalunggel chu thangvah jol a nalai leng ji dan ta chu na le. Kipa umin, la hi ahin sem teng le hin, nahin sem teng le hin, nalunggel hi mun chom beh a gom ji a, hiche a kona chu la ho hi nahin sem ji dan ahi na. Kipa umin, ahile, numei sem, numei in asah, nang sem jong tampi kaja in, numei in asem, asah ji ho khu, iga gel a hile, numei a jong ga kigel ji ngai in na. Ole nang, numei ho la sah, nasem ji teng le khu numei a nakigel ji am? Numei a kigel sam jong chu ahi deh pon, ahivang alou thei lou a chu ilunggel pa chu ahi ji tan na, kasei ma banga chu. I umna pa kium ji lou ahi ta a chu, khat abang kom le numei a i umna um ta, abang le pasal, abang le, ahilou le athite, aumdan chu amol lim te a, kigel ji a la dungjui, igel dungjui a chu na, kium ji ahi ta jeh a chun. Anumei mong a chu kakigel deh pon. Ipi na hile, ken kaha gel thupi pen khat chu. Kei, love sem dinga kakigot ta ahi a le chun, numei jong asah thei ding, ahilou a hile, ipi ham, pasal jong asah thei ding ti pa kaha thupi sah na, hiche dungjui a chun, keima kakisutoh ji tan ahi. Oh. Kipa ume, la sem kiti chu thil nom vang hilou ding hin khatvei la khat kasem kigon ahile. Hapta khat lang kasulut na vang kasem doh kit pon nangin, la 100 val nahin sem doh hi pasat um mong mong nahi in. Ahile la nahin sem ho la hi, ipi la pen khu phat nasuh chom pen a nasem um am? Nasem am na? Kipa ume, kanui jong aja in ipi chu le, hiche chu nin doh chu. Kala sem lah lah, phat kasuh chom pen hi ipi ham. Ei genthei se ipi lungset ham na. Gina toh Jaikim in atho. Hiche pen vang phat kasuh chom e hi. Ipi jeh ham itile, hiche khu in a jong kaum lou lai ta ahin. Hiche Bethel a, Tuibong Bethel a kaum ahin. Ani ajing shooting pai ding ahi ta jeh a chu, ajan jan a kasem in, pung 1 ho sun kasem chai chai na recording hing jang SO pu kom kalut pai pai kit in na. Ajan mama ichai diu ahi, ichai lou le khoh lheh katin. Aman jong ahin gel khoh in, ajan mama in kachai, ajing a shooting jingkah a kakipat pai pai kit u ahi. Hichu chu phat chom lut pen dia kagel ahin na. Chutah le abana chu, Churachandpur Matijang Sahteijang vangkho a na, kilhahna thil a choina khat kasem toh. Hichu chu hung chom pen din kagel e. Hiche a chu phat pung 1 jong lhing lou ding ahin. Ala nei ding te chun a story a thusim chi dan chu eiseipeh u, hiche asei dungjui a pet pet na chu kaga bol chai. Hichu chu hung hi pen ding dan ahi. Kakipah e. Ok, kipa umin, tu chun ala sem chomna pen ahin sei tan, ei genthei se hiche lungset na hin ati na. So, ipi, ipi lungset na ham. Ok. Ei genthei se ipi lungset na ham. Na. Ijol lang jong le guitar a nahin sah ding ahin. Nahin sah ding jin kipa thu kahin sei masa in. Ipi ati le hiche la nasem nau khu phat chomcha bou nasuhlut thei ham? Kipa ume. Ajeh chu aphat le amol ahilou le, ani aphat popo jong chu hung hitan tin na, hiche kabolna khu. Ale ajing khu shooting ve hi pai ta jeh a chu, mun chom chom loi le pai ho jong chu, hai taute kiti thei lou hi jeh in ahung di jouse jong chu. Ahi ti jeh a chu, alou thei lou a chu, na. Ajeh chu kei chu kana kigot khel jep ahi a chu, la hi ni ahin shooting ding hi, khat chu kapehdoh ahi phat na chu, alou thei lou, keiho kap ding pen chu kapehdoh phat na chu, ahi chu khu emergency tah a kasem a, ahi, ahi a chu, achom lou le hithei talou, pet pet a kibol lou le hithei lou dinmun khat ahi phat na chu, ulsa valiu a kabol se chu ahi. Ahile, ipi le ipi nasuhtoh a, hiche la khu nasemdoh ham? Ka gel dan a ka vet na hile, ei genthei se ipi lungset a, mihem hinkho jouse a um thei na, chu chu kei seh seh a ka kigel poi, ka bol pet ta khun. A nang jong, khat jong, lungsetna in a genthei sa, atam atam ahi. Ajeh chu tulai ma hi khangthah te lungsetna in i ngol tauvin, lungsetna i ngol jeh a la jong hi tam cheh cheh ham tam ka ti tan. Ahi hi, hiche dinmun hu ka gel a ka lah doh a kan sem ahi. Okay, okay. Anal val jingin. La hi sem ding teng le, item khat hi kolsah ngai chu na. Item khat hi doisah ngai a, kisem na sep ji dan ahi na, kipa um behseh in. Ahile, la dang ho, hun ijat jat na sep ji am hiche a chom, la, chomcha bou hiche la hi phat ka sa chom pen na ti chu thil chom kikoi tele na. Adang ho khu phat ijat jat na la lut ji am, na la ji am. Phat ka lah jong chu atam na in na, atam joi phat ka lah sau ahi in, ipi le thepna, chihna jong chu akinei lou jeh chu mai in tin. Ahi ipi le vang chun ka ha, ka ul sa ha lonna pen vang chu, Doctor Lamtinthang, akila choina kiti le, ipi tam akila, ka lhamon nau la ho na, hiche pen vang khu, phat asau jong chu chom tan um ta le, lel vang ka lelpi thou ve, ipi jeh ham iti le chun, mi theng lang mi mo le chun public in an ngai ding khat ahin, an vetdoh ding khat ahi in, chutah le, hichu ka ha lel dehset na ho, a verse ho ka bol a, ban a chorus a pang thei am, pang thei lou ham ti a toh lu ho ka vetna ho ka sep chai ho phat a lut, hiche a ho ni vei thum vei lang ka hel ahi in, hiche ka sepna ho ni thum ni li lang tabang a lut ne, hapta keh val a lut ne, hiche la ka sepna hon, hiche khu ka ha boipi thou ve. Hiche la na sem chu koi le koi na sah ham, ahilou le koi na sah ham, nang sei thei ding ham? Kipa um e, hiche la an sadoh khu nungah Nemboi, Chingneinem Haokip na, aman an sadoh ahi. Okay. Kipa um in, la sem hi thil nom vang hilou hil be ding hin, ka ga gel a jong le, hahsa ka sa in hi jong le, Pathen in apeh talent khat chu ahi in, kipapi um tah ahin, ahile aban kan doh nom khat chu, la hi min nei sep peh o ati le na sep ham ahilou le nangma own a na sep ham? Nei sep peh o ati jong le ka sep peh na, achuti a, abang kom le ipi ham. Keima hin min nei sep peh o ati hi jong le ka lunggel a hung kilah ni khat min na, la cheng ahi a, la kai ahi a, hung kilah doh ni le khun. Min nei sem peh o ati jong le ka sem jing, ka sem a hichu chu ka koi. Ka koi a, ahilou va le khat in la nei sem peh o lou khat in la nei bol peh o ati phat le chun, itobang la ham iti a, amaho lunggel toh hiche la kana koi pa chu ana kitoh kha a le chun hiche chu ka pehdoh pai pai kit ji ahi. Okay, okay. Kipa um in, tuna ban hung chal le hen. La 100 val jen na hin sem tan. Hiche la na hin sem ho jouse la hi nangman na ngainom pen la hi ipi pen la khu ham? Ka ngainom pen jong aum pon, min jong ngainom pon tin, min jong ngainom behseh pon tin. Ipi le, ka ga sei nom chu ipi ham, tua i kihouna masang a ka sei chu na, jo lang a ka sei pen chu. Ei genthei seh ipi lungset. Kei seh seh pon, mi jouse, min angainom ngainom lou vang chu ka he pon, mi jouse jong atoh kha thei dom dem ka ti a, hiche pen vang khu themkhat ka lunglai atong kha hiuve. Okay, ijou le na hin sah ding ahin. Ei genthei seh ipi lungset ham? Na sem chom pen, phat na suh chom pen na jong ahin abana, na la sem ho jouse la dinga na deilhen khat ahin na. Hiche la chu mark 20 amu tan 10 10 kipe le. Ijou le na hin sah teitei ding ahin. Le aban hung chal be le hen. I nam sung uva hin tu khangthah dinga, tu khangthah hi kiti le, la sa hi tam mong mong jing tang na. Tu khangthah a la sa ho hin, solfa i het lou a poimo um ahilou ahile, la sa ho hin ipi lunggel ngaito ham nang la sa ho hin sao le na ti am? Tu thah khangthah a na, la sa ho hi itobang thumop na nei nom am? Kipa um e, chuchu nin doh chu ka dei pen tah khat hi, eima imacha kihi jongle, eicha kihe hi jongle. Ipi jeh ham iti le chun, mi lhasam te nam chu ihi uvin, alhinglel te nam ihi uvin, akitoh lou te nam ihi kit uvin, hiche na chung chon a chun. Ken ka ga sei nom chu ipi ham, mi a talent jat chom chom ahi in na, achutah le la sah jong jil lou beh a sa jing thei kom na. Ahilou va ahile chun la sah chu ka them gun lou, ahivang a aw ngei tho khat aum kit in na. Achutah le aw ngei lou, asa them tah khat aum in. Hijeh a chu eiti lot lot ga sei di chu thil hahsa tah khat jong ahi in. Ajeh chu mi banga la sem them jong akihi lou jeh a chu. Ipi le vang chu solfa i hetna a kisapa toh, helouva akisapa vang chu akikheh e ti pa chu. Hichu chu kasei a, mi jousen ahet thei ding ahitai na, akikheh e ti pa chu ahin. La sem jong, ajeh chu solfa ihetna helouva akisem jong kikheh teitei ahi ti chu kaga sei nom e. Oh, nang hin solfa nahet nam? Kipa um e, kei hin mi hetchan vang chu kahepon, kei ding kham, kathina kham, kahinna kham, chikhat vang chu kakihet ne. Oh, okay, okay. Kipa um e, min Hindi pao het nam tile, kathina kham kakihet na, kahinna kham kakihet na, tiu tabang kahet na. Langkhat a sei ding la, la hi ahung kiti teng le, first pen a chu solfa hi jing in na. Henge, abang khat loi khu, solfa hi hih beh jong le, la sem them tahtah um kit ve atu na. Guitar key a kona ahin ladoh a, ahin sah ham na. Ahilou le, ipi hilai koi a la kaina a kona chu ahin ladoh a, ahin sem ham, ahin suhto ham ti jong dimset um in na. Ahile nangma gel dan a hi, mi la kai kiladoh a, ei pao a kiledoh la pa hi na. Hiche chungchang thu a hi ipi nasei nom am? For example, English tia la khat la kai um ta, tui na, atui in kibang chat khat. Ei pao ti di tan na. Tua bu ne tam tai tho ji pao hi. Hiche pao a hin kisadoh ji ho hi nangma gel dan a ipi ti nagel am? Kipa um e. Hiche chu hetlou jong akhoh in na, ei ga sei a jong chu ipi jong chu hichom ding ahipoi, ahivang a chu. Henge amaho chu khantouna dungjui a chu mi akhantou phat na chu khangtou taute tia chu i um u ahi in na. Ahia chu i khantou nom uva le eiho jong update i kibol diu pa joh chu khoh kasah in na. Mi a pa chu ga copy khel khel da u te ti jong chu. Ajeh chu custom culture neite khat jong ihi jeh uva chu na. Hiche vang chu ken jong kaha sei thei poi. Oh, kipa um e. Ahile nang la sem ho hi midang la kaina la um am? Akai la ati jong chu kihe jong kana he poi na. Koi jong ala a, kon jong ala lam ti jong chu kahe poi. Akai ga ala thei ding jong khu kamudoh poi. Ipi le hiche pa vang hi tuni geiyin kamudoh behseh poi. Ka la khat le ni chu um jong le, hiche vang chu kasei nom jong um behseh poi na. Hiti hile kon jong ala hi lai ti jong chu atheng pen a sei jing ding aum e. Ok, kipa um in. Mi la kai ga ladoh a, eima pao a ga kisah hi gel a le, jachat jong um thou e na. Henge eiho society kah sunga dinga chu imacha boi poi na. YouTube jing a jong, mi la kai khat eima pao a la kisa khun, YouTube copyright a detect jou ahi na. Aboi aboi hin. Eima own a na, la ga semdoh hi thil hahsa tah ding ahin. Nangma nahin seina bana atamjo na. Atamjo ti taute. Nangma own a nakisepdoh ahin, kipachat nom in. Ahile aban hung chal be le hen. Numei lasa toh pasal lasa hi ani nia nasem thei tan na. Nang lasem ho la hi, numei in asah ijat um a, pasal in asah ijat tabang um am alhangpi a na. A number chat chu nasei theilou ding ahi. Tamval ding hi na, namelchih joulou maithei hin. Numei in asah ijat um a, pasal in ijat asah um tam nang lasem ho hi? Kipa um e, kei tuni chana kaga vet dan hi ahi a le, numei a joh hung tam din aum in, a lyrics a thucheng kasem pa jong khu kahi louvin na. A la kai kabolpeh a, final kabol a, hiche ho toh chun igop ma numei a hung tam jo dingin aum e. Ok. Kipa um in. Ahile, numei a la nasem toh, pasal a la nasem chu pasal, numei a tam jo tai natin na. Ahile, gospel la ham, ahilou le love song la ham, ga kisei le, gospel la hi ijat tabang nasem a, love song la hi ijat tabang nasem am? Na, hoiche pen hi tam jo tam? Kipa um e, eima ihina toh chu a chu love song jong chu hung tam jo dingin aum in, gospel la chu kahet khel lou le 20, atuin ho puma 27 ti vel la ho bep hung hi di dan e. Ok. Adang sese chu love song na. Ok. Mihem hi talent jat chom chom Pathen in apeh ahin, henge, abang khat loi chun, hung pengthah jou teng le testimony, ama testimony dungjuia, gospel la ahin sem a, gasei dingin Pu Elvis Neilal ho jong ahin, apengthah masanga, ahinkho man dan te ho, tua testimony a la ahin sahdoh le ngai a ngai ji ahin na. Nang hin gospel la nasem teng le hin, testimony hi um behseh lou lai ding katahsan e na. Gospel la ho nasem teng le hin, ipi ti, ipi pi le ipi nasuhto jia gospel la ho hi nahin sem thei ji ham? Kipa pa um e, hiche chu nin doh chu. Gospel la ho iti le atam tuh lheh in na, ipi chu tile chun themcha khat kahet kham kham chun sei inge kating. Atamjo hi mi testimony ahi in na, kahinkho hiti hin, la sem khat nahi a kahet jeh a chun ti jong chu, hiche a pat a chun ahung lut jiuvin na. Hia chu iti kibol le pha, iti sep le pha am ti jong chu ahi in, a testimony ahin sei loi hiti chun um jin, hiche dungjui a kasep ahi in na. Keima a kona vang chu aum thei mong mong dih poi. Okay. La sem na thim mong mong in tua kihoulim hon na dan pa hi, kihoulim cha hon tin la na sem thei dem? La chu sem a titi chu kisem jeng ding ahi in na. Ipi chu tile sa jong asa val in, ata ilungthim jong um thei pon, sem a titi chu kisem jeng, tua jong hi, ima chu la hi tu pet tan ilunggel a jong ahung um jou jep poi, sem a titi chu kisem jeng thei, ahivang ilunggel a ahung chu pa khu lamdang jep kasa e. Okay, okay. Anopna chu kahin doh ahi in. Tuin kakihou hon a jong asot tan, kichot ta gam in, ijot langa, la la sei pen. Ei genthei se lungset hin na. Mi jouse a genthei sa hin na lungset hin. Hiche chun nahin sahdoh dingin kahin tem in na. Ahin ve ho jousen jong ana ngaikhom u hite. Okay. Verse khat le chorus khat o. Verse khat le chorus khat hijongle hin sa o. Ei genthei sah e, ipi lungset ham. Gol eini ngai lai thim thu. Lunga gel jingin kei hin khun na munpi jing. Gol gel jing o, khankho hei themin. Ei ngai poi tin ana gel hi be o. Nanga kahi e, nanga kahi e. Chan chen te na. Oh, kipa mong mong jingin, angai mong mong jingin, kalunggel chu thangvah jol a nalai leng man tan. Tuna ban hon chal be leu hen. Nahin sem chu na phat na lah chom na pen lai jong hin na. Angai mong mong jingin. Hiche la chu nang nasem ahin, koi pen nasah sah am, nangma nakisah ham? Kakipah e, chu nin doh chu na hin sei jeng leng. Hiche la hi keima man kasah ahin na. Aban le tua hi female vocal a hung dingin aum in na, hung kit deh hin recording hong akichai tan. Hiche chu female vocal a hi athah beh a hung kisa kit in. Hiche chu Naochin Hangmi in na, athah beh in uncover in, chong chu jing le thai le. Aho le nangma man nan upload kit dinga hung um tei ding ahi in. Hiche chu ahi. Okay, okay. Angai mama jingin, a key ahin, akai dan ahin, athuchang ahin, abon in perfect kasa in. Kei jong kana ngai ngai jin, tua jong hi, female voice a na, hung kilhadoh kit ding chu ngal lou mama jingin. Tuna ban hung chal be le hin. Tutua hi nang gollhang naham, upa naham? Tutua hi gollhang chu kahi e. Oh. Gollhang khat chun, khuiva khat chu ahung len thei teng le pahcha chop ding abel ding mong ahin. Nangma nanei tam? Tuchan a hin nal mama in na, na dialogue chu. Na nunga nu film jong kaja sau sau ji na hiche hi anal mama in. Ipi le tu dinmun te dia vang chu, thang gavil di jong chu kanei hih lai ti jong chu ahi. Okay, okay. Ei chu tua la sem mi khat nahin na. Doma ga nei le chun. Niseh a chu pahcha tui na gachap ngai ding ahin na. Henge, phat khat le chun nahin nei teitei ding ahin. Tutua hi single nahi tai ti taute. Nahi tai na. La sem mi khat nahi na hi, itobang numei kingaipi thei le, kichenpi thei le, nati em? Nangma gel dan a na. Itobang numei ho chu, chomlam tah sei dinga chu itobang numei ho khu jin dinga nadei em? Kei jong chomlam tah in sei kit ing kating na. Ipi le, kei jong chu kadei lou chu thu chom tah in kikoi le, mi upa jong kahin na, kadinmun hi. Ahi ti a chu, ka dinmun a pat a hi themkhat ka lhen jep jong chu hung ngai ahi a, chu Pathen in eipeh eipeh lou chu chom hitan tin na. Ahipeh le keima dei vang chu, anu, ate api te apu he bol ding na, aja bol dan ho hoi ding. Hiche ho amel chu hoi hih jongle chun ho kasa be poi, ti jong chu ahin. Hia chu insunga hi mi u nu dinmun atuh thei deu ding ahilou a le vang chun hahsan te ti jong chu. Mi upa, keima seh seh hipon mi upa kahina a pat a neokhat chapang cha kihi vanga kaseidoh nom e. Ka deidan toh. Ok, ama seidan chu, mel lang hi a focus lou hin na. Numei chu henge hina chu. Ahivanga chu pasal in ipi avet masat pen ham tile numei hi, first pen a chu kive chu amel toh, atahsa na toh, kive a aban teng le ahina hin kikhol chu na numei hi. Nangma na deidan chu ahina, insunga iti ipi tia puja bol, ahi a le a perfect jing in atin. Chuna sei vanga chu na lunggel a chu numei ahoina dei mai thei hi na. Henge, mi abang khat loi chun hoi hih jongle insunga iti ipi tia puja bol a, Pathen hetna, Pathen a hinkho mang numei mi chu, adei jong um da kit pon na. Ahoi le ipi kisei be che, dam hoi pha che jeng chu me. Achu bo. Achu chu, ahoi chu kimu jou lou kha dem ta chu kisung la la an sei jong hin din. Numei na deidan pa chu na hin sei. Hiti chu, hiti tabang numei chu gollhang atam jo hin adei ding ahin ka tahsan in na. Tulai upa ho jong i ga vet na hile, aji hoi tah tah, aji mel hoi tah tah jong na, alunggim na, alungboi um in, thuchih in, lampi panga theiga chu, ave jousen, amu jousen, adeichat ding na, aneipa lung-oi lou ding tabang chu ahi na, ajipa lung-oi lou ding tabang. Henge aphat pouva na, Pathen hetna insunga na, kitup sela hinkho mang mi hile chun, sana dangka sanga thupi jo ahi na. Hiche chu na hin sei tan, kipa um in. Ahile, tua gollhang ni nalai in, na kum hi ijat vel hitam? Tua hi ka kum hi atam hih lai jin na, ka het chen chet hi in 27 ti lah ho chung hi be. Ok. Kum 27. Kum ijat vel a ji nei ding, inchen sep ding nati tam? Pathen in phalsah le 30 ho beh kilhing in tin 35, 36 lah ho beh kihi lou vang chun kati. Oh, 35, 36 ho chu gei jong gei talou ding ham nangma gel dan a, keima gel dan a vang gei kasah tai. Kei hi, 27 vel a ji nei kahin. 37 lang nahung hi le vang chun, nahung kulbat ding, nahung lhah ma mai thei hin na. Hijongle mihem chu lunggel jat chom chom ahin na. Nang chun natoh ding, maban a thil nabol ding, dimset um hi jong chun nasei jong chu hin tin na. Aban na chal be lou hen. Bro, na la sem ho lah lah hi, kan la ka ngainom tah khat um in. Chollha Galai Leng O ti la ka ngainom pen in na. Hiche la chungchang thu hung kihoulim le hin. Hiche la khu ipi jeh a hiche la khu nahin semdoh thei ham na. Themkhat hin nahin sei thei ding ham. Kipa um e, ami chet vang chu kisei pon tin, ipi chu tile, akisem lona pen khu. Hiche la vang khu, jan a toh jingkah matah kasep ahin na. Hiche teni chu hiche kah chu kajo ahin. Kasep dan mong mong khu, mi khat toh hin kana kingai lhon in. Ahi chu, ama hi gampam a um ding, che ding ahi tah jeh a chu, hiche la khu, aumsa, gampam a um a, in lang a pat a la kibol ahipoi, ache ding kon a kabol joh ahi. Ti chu, kei gal a pat kingai dan, ahah ding dan pa ho chu kagel a. Ahi chu, kitoh ahi, kimu masa ahi a chu. Hichu kan bol doh ahi. Ok, ok. Ijeh le sa, i sah khom ding hin kei jaona kan dei lhan hin, cho thang a i sah khom ding hin. Aban hung chal be le hen. Hiche la khu ken jong ka ngainom mong mong jing in. Henge na sei banga chu, ache ding kon chu kei a na ga sep dan ahin na. Nang chu na che thei lou ding phat na chu, cholha chu na sol hi chu na. Cholha chu ai lama na man tabang hi tan na. Season hin sep doh pen a khu, na lunggel la hi ipi ipi um am na. Na lhi som ahilou le, itobang banga hinkho na man am ahilou le, ha na sa am, na kipa am, ti pa chu themkhat na hin sei thei dem. Kipa um e, ka lhi vang chu asoh pon, ka mai vang chu al jou pon, amol thet jing e, ka gel dan chu. Jing thu, jing le thai thu ahi vang a, tuni a hi, kei le ken ka kisan doh pai ahi tan na. Hiche chanchin chu, ahi dia chu. Ka sep pet na vang ka mai am doh jing tho ahi. Hiche chu hin ka lhi vang chu aga lungsam pon, ka lunghel dan chu na. Ka lunghel mong mong ahi. Ahi a chu ka vet le cholha chu ka laileng jing thei. A laileng thei dong chu aga hi dih pon, ahi vang a chu ka laileng in alaileng na in ahivang chu eima sol le le a chu thei ahipoi, ahivang chu ilunggel pa a chu ana san jeh a chu kichem ahitai. Nge, thil jouse expectation ahi bou na. Kakala min ahin sei jap jin to nen. Nangho sem dan dan a kakala cholha kala leng o natin kakala hung so da to da tiuvin ti ho ahin sei jiuvin na. Langkhat a gel a nuijat um tah ahin. Ahivang a chu nang nan sei bang a chu kache thei ding a, kasei thei ding hijongle kilhamonna ding a chu na. Kakisem ji a na. Ga kihoupi ji, kilhamonna chu kinei ji ahin na. Ahile, aban hung chal be le hen. Cholha kala leng o kangai lam hil dingin, lunga avop jing hinam, ngai um kei lungset chu, na. Hiche la hi, nakingai hon na, nasem ham ahilou le, najol lai a nasem ham? Kahung kingai til til hon, ahi e. Kahung kingai jou hon, nikhat nini jong chi kichen lou lai ti nei ahin. Kakingai nop lai tah hon jong aga hi poi e. Ok, ok. Igel a hile, agil mong mong in chala khu, mi jouse angai nom ding katahsan in. Kei jong ka ringtone a kati koi hin. Hiche la khu music hi koi in abol ham? Music recording hi S Haopu in ana bol ahi. Ok, ok. Athem mama jeng in ama jong kipapi um in. Aban hung chal be le hen. La hi 100 val hin sem doh tan, maban a nala sem ding project hi ijat tabang nanei am? Tua hi kaga het khel lou le hin 11. Gospel a hi li aum in na. Hichu gup hi love song hung hi dingin aum e. 11 ho vel la aum in. Chutah la kapehdoh a recording kabol thei naipoi ti jep jong khat le ni aum nalai e. Chuchu ahi. Ok, ngal lou min, ahung ngai ding chu hesa hi kit tan. Aban hung chal be kit le hen. La hi, nahin sem ti ti la chu min nei sempi o ti lou hel ding ahin na. Ajeh chu ball kichim mong chu hung kichim chim a min athipna ahin mu teng le ahin kichoh ahin na. Example, video kap ho jong chu, camera nei ti ti la chu adei dei kap ahin na. Min athip teng le ahin kou ji tabang ahin. Nang chu la sem mi khat nahi jeh a chu. La nasem ti ti la chu koima nei sempi o ahin ti lou hi, ahin ti lou hel ding ahin. La hi ijat ho tabang nahin sem jou a pat na hi min nei sempi o ahin ti pan tam? 40 vel a o kahin sepdoh a pat na hi hung hi dingin aum e na. Adeh a chu hiche na chungchon a chu 2019 adeh a ipi ham koiman jong khat le nin, koiman jong chuti tah thupi tah akoi lou vang a khat le nin iga het a cholha galai leng o na. Chutoh o tujan cholha hiche kahin boldoh a pat na khu hung tam jep kit in kamu e. Ok, kipa um mama jeng in. O tujan cholha khu ngai te din nati pa khu na. Chula khu, iga ngai ahile, akingai khat, akingai khat kila joina toh kilou in. Hiche la khu, mi ngai dinga nasem mai mai ham ahilou le nangma hinkho thusim toh kitoh a nasem ham? Hiche khu kasei in joh a isei ma ba cholha galai leng hiche khu khat aga hi veve hon in na amani khu athusim hon khu. Ahivang khu akiphu, akisemna khu kiti le ani in chun akikhen na, lhakhat lhani lang chun akikhen. Ahivang khu athusim khu thakhat ahi. Ok, ok. Thusim thakhat nahi na. Ok, kipa um in. Numei lasah khat nasem khat jong kajan. Tulai gollhang ho amit tam thei dan u. Hi dan dan a paodoh chan. Numei mit tam thu bou nasei uvin ti la khu na. Kaga het khel lou le YouTube ma hi 1 million views val ahi tan na. Hiche la khu ipi le ipi nasuhtoh a, ipi lungngaito a nanei a hiche la khu nahin semdoh jeng thei ham? Chomkhat lah dung chu hitabang thu akiha jeh in na, ningkum kum masa lah dung a chun tulai gollhang ho numei ho hin aha sei ji uvin, hiche kah lah khun. Chomkhat lai tah chun Chongboi khun, naonu Chongboi chun, heu hitabang la khat nin sempi o kadei, sa jong kasa nom mama ati le hitabang chu kagel a le kei jong ga sep jeng di chu aman jong ahin sei ta, thu che di dan hitabang hi kadei. Kaga gel a le chun langkhat a chu, ijou khat le khat touvin hiti khat ti anti dem. Hiche kagel toh thu a chun bad comment jong tamtah ahung um in na. Hiche chu kisei da tan tin. Ipi le chun nang numei beh nahi a, hiche la chu nasem ham ti jong chu tamtah ahung um in na inbox kisan a chun. Ipi le chu kagel thupi poi, ala kisem pa joh chu kagel in. Hia chu ipi le hiche La vang khu aban ong asei be ji kahe poi na. Ai, tulai gollhang ho amit tam ta, amit tam dan nei sip pi na ti le amit tam diu dan pa chu kite ka a hiche a chu kisem jing e. Oh, guitar la hi, ijo le, na sa thei dem? Nei sa thei e. Ok, tun ka kihou na hung sot jap kit hon tan. Ijo kasei, Chollha kalai leng o ka ngai lam hel ding in tia chu keinin kahin sah doh hon ding ahi. Ama la sem khat ahi jin. Keima tuni host a kapan na bana. Ka guitar kihin kia te nang na bro. Hiche la hi keini jong kahin sah hon ding ahin. Verse khat le chorus khat isah ding ham na. Asah val jong le na. Bui jap in tin. Isah hon ding, isei hon ding jong tamtah nalai in. Hiche la hin sa khom hite. Chollha galai leng o, ka ngai lam hil dingin. Yon kate. Lunga avop jing hinam. Thim thu ka lelsa, building gel khante. Gol kahin ngaina asan val jin. Ka lung aneo ji. Ka laicha gei in nei lungsetna hi tudet ingting nang ahi jing nange. Kipa mong mong e, angai mong mong jingin. Phat masa hiche la ana ngai jing sa hon. Tunia hi asempa hi, tahmel a hi hi jongle hiche talk show a kona nahin mu ta diu tahsan umin. Hijeh chun, Brother Renz Guite dingin, comment a, kipa thu ana sei cheh u hitin, like jong ana bolpeh cheh u hite tin kahin temin. Tun abal hung chal be le hen bro. Numei la sem jong tampi, numei la sah jong tampi nahin semin, pasal la sah jong tampi nahin semin, ahile, numei la sem toh pasal la, numei la sah toh pasal la sah hi, nangma gel dan a hoiche sem ham, hoiche sem nom am? Kipa um e, alhangpi khat na sei dinga chu pasal hin la kiti jouse hi aga sa bai jing thei in na, aga sa doh jing thei na dinmun aumin, aga sa doh jing thei na. Numei hin hoiche pou chu asa doh pon, ajeh chu aki jong hung hi kit, hung khoh kit na, ichan a ajo ham, ichan a ajo lam a o kho hoitah het teitei angai jin na, numei ho hi. Ahi ti jeh hi, numei ho hi, la hin sei ho hi, amasapen a, na o ichan ham ahilou le, ichan ichi jou ham ahilou le, a o hi ka ngai masat teitei ahi, hijeh a chu numei a hi themkhat hung hah jep ji e, boipina ahung lut jep ji e. Ok, kipa umin, tun aban hung chal be le hen. Ga sei dingin tu i society sung u hi ka ga vet vet na hile, kei jong YouTubers khat hina a chu, la hi tampi, la hi, 1000 val jenpi hi, ka YouTube channel a hi kahin koi ahitan na. Hiche la hin, kahet khel lou le, la 100 val jenpi hi, mi la cover kibol na. Asa ho koma phalna ahin kila, ahin cover jong tampi ka upload in na. Cover ahin bol lou chungchang thu hi nangma gel dan a na. Hinge aphat phat lou chu thil chom hitan na. Nangman ipi nasei nom am la cover bol ji ho chungchang thu ahi. Kipa umin hiche. Outside a kisei da le eiho society sunga la ho cover kibol to le le ho ahi sei jing kating na. Ahi pi nai chu tele a cover vang chu eiho le eiho a chu ase kasa pon ahinla. La cover ahung kiti teng le kithah sah, kithah khum, kithah bol ahung kiti teng le chun alui pa sanga chu hoimo ding ham ahilou le hoi cheh ding ham ti chu, kilheng ding ahitan na. Ahi a chu aphabep seu ding um thei ji pon na. Ahita keima ga bol dan pa vang chu ipi ham. Ka la khat chu hi Mose su jong le khat in thah sah dinga, numei ham khat in, ahilou le female vocal a chu thah bol ding hung hita le chun. Ama o tong chu kitoh ding nam ti chu ka ve in, aban le na, hiche na chungchon a chu athucheng chu iti, ala sah dan pa chu iti ham ti jong chu ken. Chutah le ahi thei chan a recording studio gei a ka che teitei na, hiche a na sah ding hiti, na sah ding hiti, ka dei chan a chu asah, chi masanga chu ka dei chan a chu asah doh jou lou ding ahi le chun. I la chu, ahoimo ni kikah a chu hoimo pa leng pai pai ding ahi in na. La kiti jong hi ijat kisei vanga mihem pum khat tabang ahi in na. Akisuh lou lai, amit el bai lai um le hoilou jing tabang khat ahi a chu. Hia chu akisuh theina teitei dinga chu min angainom, ngainom lou vang chu kahepon, eima ilungna khat achim teitei na dinga chu kiboipi ji ahin. Hia chu cover pa vang hi kimo bol bol da hen lang na, ahithei chan a hi cover bol dinga le achi sanga chu ngei cha sah doh ding ham ti pa ho hi kilungphu hen lang. Ngei, mi khat la chu ngei isah man a ga mo sah, ga mo cover jing kiti vang chu thil hoilou tah khat ahi. Oh, kipa me. Nan sei jong chu adih na. Mi la chu cover bol tange tile asalui pa sanga chu angai jo che a sah thei angai na. Ti chu nahin sei tan, kipa umin. La chu cover bol nge iti ahile, ala lui pa sanga chu ngai che a sah doh te ding vang chu ngai hin na. Hiche chungchang thua themkhat nahin hilchen jing jong na chunga kipa thu kahin sei in. Ahile, la sem mi khat nahina bana hin, itobang bang la hi nasem nom am? Kipa ume, sem nom tum jong chu kanei dih pon na, kasei ma banga chu kalunga ahung kilang lang chu kasep jing hi, thengpen a sei jing dinga chu na. Hiche chu kasem nom hiche aval behseh a vang chu khat kidemna kigotna kiti ho hi masanga chun khat le ni ana kisem jongle tulai kasem nom tapon na. Hiche tailou chu ilunggel a ahung kilang lang chu apha. Hiche ho vang chu kasem jing e. Oh, kipa umin, tun achaina lam chu ana mano tau hitin. Tulai tah a nungah gollhang hon angainom pen, angainom e ti ding ahitan. Kei lungset pen chu ipi ti la ham, ipi la ham chu kahe tapon na. Nunlui ding hitam na. Hiche la khu chomcha nahin sahdoh thei ding ham? Nang la sem ahi atiuvin na. Kipa umin, asah jong chu keiman kakisah ahi. Oh. Mi se su jong le. Okay. Kei lungset pen chu nunlui ding hitam. Kei ngai penpen chu kana ding hitam. Thangvan chollha kei dia kana ding beh. Lungset ngaiya idia kakah ham. O lungset, lungset nei lha kangto. Okay, angai val jingin. Mipi masanga nasah pen hin nang conduct khat hilang, a big round of applause tia chu mipi chu kasap jing ding hin angai mong mong jingin, angai ho jousen nahin ngaisah soh kei diu katahsan in. Tun aban hung chal be le hin. Tun achaina pen a kahin doh nom pen chu hile. La sem mi khat nahina a na. Tua ahin ve ho jouse chah ding le ana ngai ding uva na. Chule, mipi jousen aga het dinga nadei na. Nangman nadei tah khat. Nalunggel a nasei nom tah ti ding hita na. Nasei nom pen te dau te chomlam ten. Nahin sei thei ding ham? Kipa ume. Apela kei gasei a jong chu ijakai chu aphatchom ding a kikhel ding um dih pon na. Ajeh chu eijong chapang cha kit nalai jin ilunggel jong chu um dih pon, ipi hile kagasei nom chu. Nam sunga ahilou le i society sung uva media lang hin na, ha khat in kikhantousah hen lang ti hi kadei in na. Ahi chu khantousah ding kilungto na, akhoh in kilungto ding hi. Ahi chu nu chung chon a, akisupport them ding hi khoh mama in na. Chuchu hilouvin eiho hi kisupport lou te ihiuvin na, kikailha te, kichon, mi ato kison a, mei kichon pha te, tabang khat nam ihiuvin. Hahsa mama in market aneo na kikah in na. Ahi ti jeh a hi ipi ipi nel ha pan in pang utin. Pathen in phasah le, nikho khat le, hoitah hung kikhel jou diu. Chutah le, lasa hen lang, film bol hen lang, ipi na hijong le hin. Ilung inei in ajo man a, mo bol bol jing kiti, ahilou le, mo lut lut jing kiti vang hin na, ga asodoh behseh pon. Chi sanga chu genthei tah hung kipat na, itup mong mong hile kibol pa vang hon ga hin so pen inte ti jong chu achaina pen a kasei nom in, chuban le mipi ho in nei support jing diu, media lang ipi hijong le kangaicha uve ti chu achaina pen a, ipi pen a nangho jal bou ijakai hung hi ding ahi ti jong chu, achaina pen mong mong a kahin seidoh hitante, kakipah e. Chutah le abana hi, hiche channel Nampi Media, chutah atohkhompi loi le pai dang dang ho jong mipi hon support nabol tin, hiche channel jong hi like, subscribe, share ana bolpeh ute ti jong chu achaina pen a kaga seidoh nom e. Okay, kipa min ama kona, achaina pen a ahin seinom in ngai tauvin. Kan neo khat kan seinom khat chu. Tu tha dinga la 100 val semdoh. Brother Renz Guite hi mi phatah, chule mi lunglen tah, mi lungneng tah ahin. Koi tabang, iti sei di ham, adongma toh kikhen jeh a, lhase a, ahilou le lungleng a, puldou bana ding jong helou, khop a um hon. Kilhamonna dinga la jong na kisepsah thei u ahin, chutah le i nam sung u dinmun dan na, itabang ham i nam sung u dinmun dan pa toh, kitoh a jong la na sepsah kit thei u ahin, chule insunga, nu le pa ham, pi le pu ham, naote ham, ute ham na, amaho a um talou ho jong na, ga geldoh dinga la sem jong, them tah ahin, la hin, na tampi atohdoh ahin. Alha sese jong chu akipasah thei na, kilhamonna thei la ahi jeh in, la hi igel khoh cheh diu ahin, chule, Brother Renz Guite jong hi kan description hoa number hoa ahin, WhatsApp number hoa kahin koi ding ahin. Koi tabang la kisemsah nom hon, ama hi nana jot jiuva, la nalungdei tah uva, thusim nasei uva, nakisemsah ji ding min jong kahin tem uve, ipi na hile. Tuni khoa kakihoulim hon na, achaina chan hin ve ho jouse, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin. Tuni khon hiche kakihoulim hon na hin ve ho jouse, nabonchauvin suntin chibai jantin mangpha.